ya los fideos. Justo. Bueno, pero vamos a ir a la palabra de parte del Señor. Esta semana, no, la semana anterior, cuando me tocó ministrar, estuvimos hablando sobre 3 síntomas o 3 principios que nos llevaban o que nos llevan a un avivamiento. ¿Se acuerdan? ¿Sí? Aquellos que toman notas seguramente se acordarán que el primero de ellos tenía que ver con que el quebranto, la necesidad del quebranto, de estar quebrantados delante de la presencia de Dios. Que Dios va a actuar en este tiempo más que nunca sobre aquellos en los cuales el Señor ha tenido un trabajo, que el Señor ha quebrado, ha roto, pero Dios los ha vuelto a hacer. El segundo punto que estuvimos hablando era sobre la unidad, la importancia de guardar la unidad. Efesios nos dice que tenemos que ser solícitos nosotros, cada uno de ustedes, cada uno de nosotros, de guardar la unidad del Espíritu. Que siempre Dios que va a soltar algo, que Dios va a bendecir, que Dios va a entregar sobre la vida de una persona, siempre tiene que haber unidad. Tiene que haber unidad en el matrimonio, tiene que haber unidad en los hijos, tiene que haber unidad en la familia, tiene que existir la unidad dentro del cuerpo de Jesucristo. Y lo tercero que habíamos hablado este domingo no, sino el anterior, era sobre la humildad. Que Dios camina con aquel que es humilde. Dios camina con aquel que vive una vida quebrantada delante de su presencia, con una persona que realmente busca y guarda la unidad espiritual, y con una persona que realmente es humilde, que ha aprendido a depender de Dios en todas las cosas. Que cada vez que cada cosa que haga o realice, le entregue la gloria solamente a nuestro Dios. Amén. Y cuando yo estaba hablando sobre o armando este tema, el Señor añadió cosas que yo quiero ministrarle en esta mañana. O sea que esta sería la segunda parte de lo que Dios nos viene hablando. Y para esto yo le voy a rogar que usted abra su Biblia, si me hace el favor, allí en el libro de Joel, capítulo 2. Porque me quedó algo muy grabado y que estoy ministrando mucho y que lo estoy repitiendo mucho, y donde voy en la calle lo repito, y cuando estoy en el auto lo repito, y después de esto, y después de esto, y después de esto. Y lo voy repitiendo, y donde voy caminando voy repitiendo esta palabra, y después de esto, dice que el Señor iba a derramar de su Espíritu Santo sobre toda la carne. Después de realmente que nosotros podamos tener un corazón quebrantado, que podamos guardar la unidad y ser humildes en la presencia de Dios, después de esto, el Señor también va a derramar de su Espíritu Santo. Y es indudable que ayer me parece que alguien mandó, uno de los hermanos, que se acuerdan que yo que había 4 focos de guerras en el mundo, y me comunicaron, me dijeron que hay 6 ahora, 6 focos de guerra y de violencia en el mundo, y realmente estamos viendo vez tras vez las economías cómo están siendo afectadas, ¿sí o no? Las economías del mundo están siendo afectadas, algunos van a tener problemas con el comestible. Estaba viendo en España ya tienen ciertas restricciones con respecto a los vehículos que no pueden circular por la cantidad de aumento que ha tenido la nafta. Y esto es un poco el panorama que nos toca vivir en la actualidad, es el diario del día de hoy. Y en medio de todo eso estamos nosotros, y en medio de todo eso está la iglesia, y en medio de todo eso está nuestra esperanza de que el Señor en breve viene a buscarnos. ¿Cuántos dicen amén? Pero tenga en cuenta esto: el Señor viene a buscar a su iglesia, pero no sabemos ni el tiempo, ni la hora, ni el momento, porque si tuviéramos el momento, la hora, el tiempo exacto, yo creo que el segundo estaríamos diciendo: Señor, perdónanos. ¿Sí o no? Señor, yo te perdono y acepto la sangre y me redimí y te acepto de vuelta como Señor por las dudas, ¿no? Pero Dios es sabio y Dios es inteligente. Entonces Jesús dijo, ni yo sé cuándo voy a volver. Pero ciertamente es un tiempo de preparación para la iglesia de Jesucristo. Es un tiempo de donde Dios está trabajando en la vida de cada uno de
comenzar de este lugar, porque viene un cambio y viene una transformación, viene un periodo donde Dios habla a su pueblo y le dice lo siguiente: tierra, no temas, alégrate y gózate, porque Jehová hará grandes cosas. Animales del campo, no tengan miedo, porque los pastos del desierto van a reverdecer, porque los árboles llevarán su fruto, la higuera y la vid darán su fruto. Vosotros también, hijos de Sión, alegraos y gozaos en Jehová vuestro Dios, porque Él os ha dado la primera lluvia a su tiempo, y hará descender sobre vosotros lluvia temprana y tardía, como al principio. Y el verso 24 nos dice que algo va a pasar, porque las eras se llenarán de trigo y los lagares rebosarán de vino y de aceite. Y le voy a restituir. Fíjense ustedes qué interesante, porque aparentemente, o los que saben, dicen que Israel estaba pasando por un momento difícil de transición. Y entonces viene palabra de parte de Dios en el verso 25 y dice: le voy a restituir los años que comió la oruga, el saltón, el remontón y la langosta, un gran ejército que yo les envié a ustedes. Ustedes dicen que van a comer hasta ser saciados y van a alabar el nombre de Jehová vuestro Dios, el cual hizo maravillas con vosotros, y nunca jamás mi pueblo será avergonzado. Verso 27: y conoceréis que en medio de Israel estoy yo, y que yo soy Jehová vuestro Dios y no hay otro, y mi pueblo, por segunda vez dice, nunca jamás será avergonzado. Verso 28: y después de esto derramaré de mi espíritu sobre toda carne, y profetizarán vuestros hijos y vuestras hijas, vuestros ancianos soñarán sueños, y vuestros jóvenes verán visiones, y también sobre los siervos y sobre las siervas derramaré de mi espíritu en aquellos días. Interesante cómo sigue la segunda parte. Y yo le he puesto un tema, y a mí me gusta ponerle tema, y es que está pronosticado que va a llover. Y es verdad, está pronosticado que va a llover. A partir del martes, miércoles, jueves, viernes y sábado, no, el sábado no, sábado domingo está lindo. Pero miércoles, jueves, viernes, pero el pronóstico es que va a haber lluvia. Está pronosticado. Yo no sé si hay una persona que yo tengo en Facebook, que es la nuera de nuestra hermana Rosa Montada, Lorena, que ella pone siempre que va a haber, pone alerta roja, alerta amarilla, ¿no? Y no sé, tiene una obsesión, hermana, ¿no? Pero ella, yo cada vez que veo el Facebook de ella, dice alerta amarilla, alerta roja, ¿sí? Granizo, ¿sí? Y después, bueno, gracias a Dios no pasa nada, ¿no? Por lo menos yo no saco el auto, no sé qué. Pero a veces los que saben, los meteorólogos que saben, muchas veces no se ubican o no le dan en el blanco. Pero yo quiero hablarte en esta mañana de la segunda parte, que está pronosticado lluvia en medio de nosotros. En el libro de Mateo, capítulo 24, que usted seguramente lo conoce, este tiempo de pandemia se habló muchísimo sobre Mateo 24, nos exhortaron sobre Mateo 24, pero Mateo 24 nos habla y nos introduce ciertamente los tiempos. Y nos introduce y nos dice lo que va a acontecer o lo que va a suceder en este tiempo. Y el subtítulo que tiene en mi Biblia, Mateo 24, nos dice que la venida del Hijo del Hombre, y el Señor comienza a profetizar. Y comienza a hablarle a su pueblo que estaba inquieto y comienza a detallarle. Y esa palabra es actual para nuestros tiempos, porque dice la palabra de Dios inmediatamente después de la tribulación de aquellos días, dice Jesús, el sol se oscurecerá y la luna no dará su resplandor, y las estrellas caerán del cielo y las potencias de los cielos serán conmovidas. Entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre en el cielo, y entonces lamentarán todas las tribus de la tierra y verán
verso 32. Y ahí es donde el Señor comienza a hablarle a los discípulos que estaban en ese momento. Pero también es una palabra del día de hoy, es una palabra actual. Es una palabra porque fíjense ustedes, dice, de la higuera aprendé la parábola cuando ya la rama está tierna y brotan las hojas. Saben que la hora, que el verano está cerca, perdón. Así también vosotros cuando veáis todas estas cosas, conoced que está cerca a las puertas. Que el Señor en breve viene a buscar. Yo no voy a... acá hay mucha gente que sabe teología, muchos que estudian, muchos que son leedores de la palabra. Pero el Señor comienza a describir señales que van a desarrollarse antes de que realmente venga el Hijo del Hombre. Y esas señales, cada una de esas señales, se han establecido y se han cumplido, ¿sí? Con magnitud. Y por ejemplo, dice que... pero el día, verso 36, pero el día que ahora nadie sabe, ni aun los ángeles del cielo, sino solo mi Padre. Dice más como en los días de Noé, así será la venida del Hijo del Hombre. Y vaya que si había corrupción en los días de Noé. Y vaya que si estaba degradada la moral en la tierra en los días de Noé. Y vaya que si realmente Dios había visto el pecado en los días de Noé. Dice la palabra, dice, porque como los días antes del diluvio estaban comiendo, bebiendo, casándose, dándose el casamiento, hasta el día en que Noé entró en la barca y poniendo, y dice que entendieron hasta que vino el diluvio y lo llevó a todos, así será también la venida del Hijo del Hombre. Entonces nos está hablando la palabra de parte de Dios en el libro de Mateo 24, nos advierte y nos muestra las señales de los hechos y los acontecimientos que han de venir. En el libro de Mateo, no lo voy a leer, capítulo 25, para avanzar un poquito más rápido, en el libro de Mateo 25 nos enseña que no tan solo nos quedemos mirando la venida del Hijo del Hombre y nos quedemos paralizados, sino que nos exhorta y nos anima a seguir desarrollando una tarea y un trabajo que tenemos por delante. De ir a los necesitados, de acercarnos a aquellos que necesitan de parte de Dios, de poder hacer el trabajo que están haciendo nuestros hermanos, de poder llevar y anunciar el mensaje del Evangelio. Entonces, ¿qué quiero decirle en esta mañana? Quiero decirle en esta mañana que hay un pronóstico de lluvia. Sabemos de que el Señor está a las puertas de venir a buscar a la iglesia. Sabemos que las señales se han establecido, pero también sabemos que hay una función clara y específica sobre la vida de cada uno de nosotros. Cada uno de nosotros tiene un propósito de parte de Dios para llevar a cabo y cumplirlo. Y necesitamos más que nunca, hermanos, si hay algo que la iglesia necesita más que nunca, es que esa lluvia descienda sobre cada una de nuestras vidas. Por eso Jesús dice que les advierte lo que iba a suceder en el templo. Dice que el templo iba a ser destruido. Y ustedes saben qué interesante, ¿no? Porque esa palabra después se cumplió. Dicen que, yo estaba estudiando, dicen que la roca que era con la cual se construyó el templo, era una roca tipo esponjosa. Y dice que cuando explotó el templo, ¿no? Dice que el oro se incrustó dentro de esas rocas. ¿Y saben lo que hicieron los muchachos? Como los que eran buenos argentinos. Agarraron y se llevaron todas las piedras del templo, se las llevaron a Roma. Qué interesante, ¿no? No iba a quedar piedra sobre piedra. El Señor cumplía su palabra, el Señor cumple su palabra, aunque algunos la tengan por tardanza. Volvamos al libro de Joel y volvamos, porque dice que el profeta habla a través de la boca de Dios y le dice en el verso 21: tierra, no temas, alégrate, dice, y gózate, porque Jehová hará grandes cosas con ustedes. Y lo primero que yo encuentro en esta palabra es que se termina un periodo. Diga conmigo, se termina un periodo. Se termina el periodo donde venía el revoltón, la langosta. ¿No te pasa donde a veces parece que viene la langosta y te come todo? O a mí solo me pasa. Yo le cerré la puerta.
uno, se enferma el otro, se enferma el perro, se enferma el gato, si tiene gato, si tiene perro, pero las cosas no salen. Pero dice Dios que a Israel viene esta palabra, y yo creo que esta palabra es determinante para cada uno de nosotros, para aquel que reciba esta palabra, aquel que la abrace, aquel que la tome. Porque dice la palabra de parte del Señor, hermanos, tierra, no temas, alégrate y gózate, porque Jehová hará grandes cosas. En pocas palabras, el Señor está diciendo, señores, un tiempo se está terminando, un periodo de escasez. Y no estoy hablando de dinero, sino que estoy hablando de escasez espiritual. Porque la voluntad de Dios, como mostraba en el libro de Mateo capítulo 24, de que las señales están dadas para que Él venga, cuando Él venga a buscar una iglesia, no va a venir a buscar una iglesia, hermanos, que no esté llena de su unción, llena del poder de su Espíritu Santo. Cuando el Señor venga a buscar a su iglesia, vendrá a buscar una iglesia realmente con poder. Es lo que yo creo, es lo que Dios ha hablado hace como 15 años atrás o 20 años atrás, mostrándome cómo iba a desarrollarse el último gran avivamiento. Y el último gran avivamiento significa esto, que Dios viene a buscar una iglesia de poder. No viene a buscar una iglesia de miembros guachi, pobres, llenos de pecado, de dolor, de fracaso. Dios viene a buscar una iglesia que esté revestida de su autoridad, que esté revestida de su poder, que esté revestida de su gloria. Por eso, hermanos, yo creo que al que busca, ciertamente halla. Al que golpea, dice la palabra, que se le abre. Y es tiempo, creo, profético de parte de Dios, de que busquemos la presencia del Espíritu Santo más que nunca. Que seamos investidos de su poder, que seamos llenos de su Espíritu Santo. En el capítulo 25 usted va a encontrar que está hablando sobre las 10 vírgenes y está hablando sobre 5 sensatas y 5 insensatas. Pero dice que un día vino el esposo y unas no tenían y otras tenían. Yo quiero ser parte de aquellas que tienen para la gloria del Señor. Necesitamos más que nunca que el Señor renueve su gracia sobre cada uno de nosotros. El profeta habla por boca de Dios y dice, hay un periodo que se cierra, termina el tiempo de la sequía. Termina tu tiempo de sequía, y no te estoy hablando de dinero, porque así como prospera tu alma, ¿qué cosa? ¿Sí? No, parece que no. Así como prospera tu alma, vas a prosperar en todas las cosas. Por eso la Biblia dice primeramente buscar el reino de Dios y ¿qué? Y su justicia, y todo lo demás que pasa viene por añadidura, pero se terminó el tiempo de sequía espiritual. Porque aquel que tiene sed va a recibir, aquel que le busque le va a hallar, aquel que realmente quiera tener un encuentro real y personal con el Espíritu Santo lo va a recibir, porque Dios está interesado en levantar un pueblo erguido, una iglesia llena de su presencia. Amén. Dice que tiempo de sequía, trabajar mucho y recoger poco, de la tristeza y del llanto. El Señor te saca de esa situación, te saca del dolor, te saca del fracaso, te saca del pozo de la desesperación, te saca del lugar donde quizás a veces en nuestra vida nos pasa que parece que cayéramos en un pozo. ¿Sí? Le conté el tema de la ranita. Hay una rana que hace poco que lleva años conmigo. Pero hay una. Pero dijo Mirta Legrand. El público se renueva. Y ustedes saben que dicen que iban 2 ranitas en el campo. Y ellas iban en un conjunto de 2, 3, 4, iban todas cantando. Y en un momento dice que ellas no se dan cuenta y caen en un pozo. Caen en un pozo. ¿No? Caen en un pozo. Y entonces comienzan a desesperarse y quieren comenzar a saltar y a saltar para poder salir de esa situación. Había otro grupito que había quedado arriba y eran más sinvergüenzas, la ranita. Y les decía,
por la causa de la desobediencia se van a quedar ahí, nunca van a salir, y las ranitas de abajo saltaban. Y esta otra les decía, no hagan esfuerzo porque desobedecieron a mamá y a papá, se van a quedar ahí abajo. Y las otras saltaron hasta que se agotaron. Pero hubo una, dice que saltaba, y saltaba, y saltaba. Y las otras de arriba le gritaban y le decían, no lo vas a lograr, no vas a poder, no vas a llegar, no lo vas a alcanzar. Y esta saltaba, y hasta que tomó un empuje, saltó victoriosa y salió corriendo hacia su casa. La fueron a hacer una entrevista, hicieron una entrevista. ¿Cómo lo había logrado? ¿Cómo lo había llegado? ¿Cómo había alcanzado salir de un lugar, de un pozo tan profundo y aún con gente que le estaba tirando tierra para que ella no saliera? Y entonces la madre le dijo, perdóname, ella no puede hacer una nota. ¿Sabes por qué? Porque es sorda y no escucha. Qué interesante, ¿no? Qué interesante. ¿Cuántas veces caemos en el pozo ese? Y nos gritan, no vas a salir, no vas a poder, no tenés trabajo, la salud, el Señor nunca te va a tocar, nunca vas a salir de esta situación. ¿Sí o no? ¿Cuántas veces? Yo ando con un problema acá en el ciático que cada 2 por 3, ayer estaba en la miseria y gracias a Dios, gracias a las oraciones de mis hermanos vamos bien por ahora. Por ahí quedo, me prendo, me tienen que sacar en camilla como los 4 amigos. Espero que haya 4 hermanos que me saquen. Amén. Pero quiero ministrarle esto de parte de Dios. Es que hay un periodo que se cierra. Hay un lugar que, hermanos, Dios ha preparado para la iglesia de este tiempo. Hay un espacio que el Señor tiene determinado. Dios ha hablado y ha dicho a su pueblo, aunque la langosta hubiese venido, aunque vino el terremoto, aunque vino la aflicción, aunque vino el dolor, pero Dios dice, ese tiempo se termina, ese periodo se acaba, yo te llevo a un nuevo nivel espiritual. Si había sequía espiritual en tu vida, si no alcanzabas, si no llegabas, Dios habla en esta mañana y te dice, yo te llevo al otro lado, yo te llevo a un nuevo nivel espiritual, yo te llevo realmente a que recibas más de mí. Pero las decisiones son nuestras. Amén. Pero miren lo que dice la palabra del Señor. Dice, verso 23, vosotros también, hijos de Sión. Dice, vosotros también, hijos de Sión, alegraos y gozaos en Jehová vuestro Dios, porque os ha dado la primera lluvia a su tiempo y hará descender sobre vosotros lluvia temprana y tardía como al principio. Escuche, esta palabra está direccionada en forma personal y particular, está direccionada. Y dice que esta palabra de la lluvia temprana y la lluvia tardía está destinada para los hijos de Sión. ¡Wow! Lo que interesante. Porque dice la palabra, dice, vosotros también, hijos de Sión, alégrense y gócense. Y yo le empecé a preguntar al Señor, ¿quiénes son los hijos de Sión? ¿Quiénes son los hijos de Sión? Y encontré quiénes son los hijos de Sión en la Biblia. ¿Sabe quiénes son los hijos de Sión en la Biblia? Los de puro corazón. Los que tienen un corazón de niño. Aquellos que son puros en la presencia de Dios. Aquellos que elevan adoración al Rey de Reyes y Señor de Señores. Aquellos que elevan su alabanza al Señor. Aquellos que no se cansan de adorarle. Aquellos que tienen un corazón noble y puro en la presencia de Dios. Aquellos que disfrutan de la presencia de Dios. Aquellos que disfrutan de la presencia del Espíritu Santo. Aquellos que no controlan el tiempo, sino que permanecen en la presencia del Rey esperando recibir algo. Los hijos de Sión, alégrate, hijo de Sión. Yo pregunto en esta mañana, ¿habrá algún hijo de Sión en este lugar que reciba esta palabra para la gloria del Señor? ¿Habrá algún hijo de Sión, dice, que se alegre y se goce en nuestro Dios porque os ha dado la lluvia primera? Pero Dios tiene preparado para cada uno de los hijos de Sión una lluvia tardía. ¿Habrá algún hijo de Sión de corazón puro? Dice la palabra del Señor,
compromiso. Por eso dice, alégrate, oh hija de Sión. Hay muchos que podemos saltar, pero hay pocos que pueden adorar al Señor. Hay muchos que podemos engañarle a usted, diciéndole, estoy contento, pero entrar en la profundidad de Dios, entrar en la adoración, entrar en los tiempos de Dios, en esperar a Dios, eso lo alcanza solamente los puros de corazón. ¿Habrá alguien en esta mañana que diga gloria a Dios y le dé un fuerte aplauso al Señor? ¡Aleluya! Dios le dice a su remanente, alégrense y gócense. Dios está hablando a la iglesia, Dios está hablando a su remanente, le dice, alégrense y gócense. Porque Dios tiene algo preparado para ustedes. Y dice lo que Dios tiene preparado es dos tipos de lluvia. La lluvia que es la lluvia temprana. Y me gustó buscar la lluvia temprana. Y la lluvia temprana es aquella lluvia, dice que venía fuera de temporada. Fuera de la temporada. Dice que caía antes de la temporada lluviosa. Antes de que cayera el agua fuerte venía la primera lluvia. Interesante, la lluvia temprana. Esta servía para qué? Servía para preparar el terreno, ya que estaba preparado para la siembra. Escuche esto, la primera lluvia, dicen los teólogos, que es la tipología del bautismo o la llenura del Espíritu Santo en el libro de los Hechos. Esa es la primera lluvia. Según los comentaristas, es una tipología. Lo que está hablando Joel es una tipología de lo que iba a acontecer allí en el libro de Hechos capítulo 1. De que el Señor bautizó con el Espíritu Santo y fuego. Ahora bien, esa lluvia temprana, esa lluvia, la primera lluvia, la lluvia temprana, es interesante. Dice porque, ¿qué es lo que tenía que hacer el agricultor? Porque había algo que él tenía que hacer. Dios mandaba la lluvia, el pueblo de Israel oraba, buscaba a Dios y le pedía a Dios que era una bendición que cayera esa lluvia. Porque ¿qué hacía? Había un trabajo que tenía que hacer el agricultor. Diga conmigo, hay un trabajo que tenemos que hacer nosotros. Y después de esto, derramaré de mi Espíritu Santo sobre toda carne. Y después de esto, porque hay algo que el agricultor tenía que hacer. Había algo que la oración atraía la voluntad de Dios y la voluntad de Dios hacía llover, pero había algo que debemos hacer. Y dice que el agricultor preparaba el terreno con el arado y la reja para romper y sacar lo inculto. Así dice, inculto. El agricultor tenía que venir y trabajar la tierra, sacar las raíces, sacar todas aquellas malezas, arrancar de cuajo, no dejar ningún tipo de raíz. Yo recuerdo, en un momento nosotros supimos tener un jardín hermoso, ¿no? Grande, allí en Francia, ¿te acuerdas o no? Y había un trabajo que todos queríamos hacer, ¿no? Que era pasar la máquina. Pasábamos la máquina, cortaba el pasto, tenía para embolsar y todo, pero había un trabajo que era más difícil, que era recortar toda la gramilla. Porque veíamos que esa gramilla, cuando la descuidábamos de una semana a otra, comenzaba a avanzar y se metía sobre las plantas, sobre las rosas, se metía sobre los jazmines, ¿no? Y esa gramilla me comenzaba a tapar y a matar aquellas plantas hermosas. El que tiene oídos para oír oído lo que el Señor quiere hablar en esta mañana. Hay un trabajo que hace Dios, pero hay un trabajo que tenemos que hacer nosotros, iglesia. Y ese trabajo que tenemos que hacer es mirar retrospectivamente nuestro corazón. Mirar nuestra propia vida y comenzar a arrancar de cuajo la gramilla. Comenzar a arrancar todas esas cosas, raíces de tristeza, de amargura, de dolor, de aflicción. Sacar todo eso que hay en nuestro interior para poder permitir
y estar preparados para recibir la segunda lluvia. Si el agricultor no trabajaba sobre esa tierra, lo que iba a pasar es que el agua se iba a deslizar, iba a correr y no iba a entrar sobre la tierra para que fructifique. Hay un trabajo que hace Dios, y el trabajo que hace Dios es realmente mandar, porque Él quiere mandar esa lluvia. Cuando nuestra hermana Debbie decía que Dios se alegra, el domingo pasado el Señor me mostraba en este lugar que Él estaba contento. ¿Sabe lo que decía Dios? ¿Sabe lo que decía? No quiero que se vayan, no quiero que se vayan. Me agrada cómo me están alabando, me agrada, eso es lo que sentía mi espíritu. Que no se vayan. Me estoy paseando en medio de ellos. Me alegra mi pueblo. Hay algo que Dios está haciendo, pero hay algo que nosotros tenemos que hacer, querida iglesia. Arranquemos de nuestro corazón, observemos nuestra vida. Saquemos todo aquello que estorba nuestra comunión con el Espíritu Santo. Saquemos toda raíz de amargura, de dolor, de tristeza. El Señor es nuestro sanador. El Señor es aquel que nos sana. El Señor dice que conoceríamos la verdad y la verdad nos haría libre. Hay poder en el nombre de Jesús y yo dispongo a poner mi vida en manos del Señor. Dios quiere bendecir a su pueblo. Dios quiere soltar lluvia, pero el pueblo debe santificarse, debe purificarse, debe limpiarse. Perdóneme, pero yo no me contento de vivir con lo que estoy viviendo. Yo quiero más. ¿Y sabe qué? Yo lucho, y vaya que si lucho con mis debilidades, con mis fracasos, con mis problemas. Pero Señor, yo te digo, arrancá, quita, sacá, aunque duela, Señor, trabajá con mi vida, porque yo quiero recibir esa segunda lluvia que está preparada para la iglesia contemporánea de este tiempo. ¿Cuánto dicen amén? ¡Aleluya! Sacar las malas hierbas, sacar las malezas, quitar todo de mala raíz. Pero también hace que la siembra de la buena semilla, dice que la arroja en el terreno preparado. ¿Cuándo saben que el Espíritu de Dios se está moviendo sobre las aguas? ¿Cuándo se saben que aún en el medio del dolor y del fracaso que está viviendo esta sociedad, el Señor sigue teniendo el control? A pesar de que hay crisis, de que la harina o el pan se fue a 400, 600 pesos, Dios sigue teniendo el control. ¿Cuántos saben que Dios está a cargo de esta situación? Querida iglesia, el Señor tiene preparado grandes cosas para este último tiempo. Él prepara el terreno con el arado y la reja para romper y sacar. Hace de la siembra o la siembra de la buena semilla, arroja la semilla en el terreno preparado. Dice, porque posee la esperanza de recibir una cosecha abundante. Ninguno que siembra está esperando que sea escaso. ¿Sí o no? ¿Sí o no? El que siempre está esperando una buena siembra, el que trabaja, el que se esfuerza, ¿sí o no? El que estudia, se prepara ¿para qué? Para recibir una buena siembra. Carlito, cuando me contás tu vida de testimonio, con lo que trabajaste, estudiaste, ¿qué estabas esperando? Una siembra, no tan solo material, sino una buena siembra. ¿Amén? ¿Cuántos de ustedes se han esforzado de parte de Dios? Y tengo muchos ejemplos en esta mañana, en este lugar, que se han esforzado y han recibido como herencia esa siembra que Dios ha preparado para cada uno de ustedes. Entonces, hermanos, después de todo esto comienza un periodo de crecimiento. Periodo de crecimiento. Entonces trabajo. Yo trabajo. Hay algunos que somos los pentecostales. ¿Cuántos pentecostales hay? Nosotros somos una iglesia pentecostal. ¿Sí?
Y los pentecostales, todo espíritu. ¿Sí o no? Todo espíritu. Señor, necesito trabajar, conseguí, ellos mandamos al Espíritu Santo, no conseguimos trabajo. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Yo me quedo, tengo una fe, mirá qué fe que tengo, que duermo hasta la 1 del mediodía. ¿No? ¿Sí o no? ¿Nos pasa o no nos pasa? Señor, vos tenés que hacer esto, y lo tenemos al Espíritu Santo como un mandadero. Vos tenés que hacer esto, tenés que hacer lo otro, tenés que moverte acá, tenés que moverte allá. Cállate, que me desesperes. Amén. Amén. ¿Sí o no? Y entonces, hermanos, luego de esto viene la lluvia tardía. Después de esto, dice el Señor, derramaré de mi espíritu sobre toda carne. Lluvia temprana. Sacamos la maleza, quitamos, arrancamos. Pasamos la pala, sacamos las durezas, arrancamos las semillas, quitamos todo lo que sea estorbo, arrancamos la gramilla para que no nos mate la planta hermosa que Dios está preparando con sus frutos increíbles. Pero también hay un periodo donde cae la lluvia tardía. Y después de la lluvia tardía, dice en el verso 28, después de esto derramaré de mi Espíritu Santo. Ahora, la lluvia tardía, como tiene su nombre, dice que caía tardíamente. Pero me llamó la atención algo que no lo sabía. Porque muchas veces predicamos sobre la lluvia temprana y la lluvia tardía, pero ¿cuál era la lluvia tardía? Dice que la lluvia tardía era una lluvia suave. Interesante, suave. Suave, pero abundante. Caía, y caía, y caía. Y de tal forma tenían que clamar, y clamaban por esa lluvia tardía, porque era la lluvia de la gran cosecha. El que tiene oído por oír, oiga lo que el Señor quiere hablar. Cuando yo estaba hablando de esto, el Señor me lleva a que Israel tenía 3 fiestas. Interesante. La primera fiesta, la fiesta de la Pascua, la fiesta de la liberación. La segunda, la fiesta de los tabernáculos. Pero había una tercera. Y en la tercera cayó la lluvia tardía. En la tercera, que era algunos la llaman los 50 días, otros le llaman la de Pentecostés, otros le llaman de las primicias, y otros le llaman la de la gran cosecha. Y Dios está preparando esa lluvia tardía para que caiga sobre la iglesia. Porque después de esa lluvia tardía, la lluvia de los frutos, la lluvia, hermano, de las primicias, la lluvia donde Dios va a soltar una bendición tan enorme que Dios va a venir a buscar una iglesia con poder, pero también va a llevarse el gran remanente para la gloria de su nombre. Dice que la siembra de la lluvia tardía caía tardíamente, descendía después de la lluviosa estación, caía de manera suave pero abundante. ¿Qué representa la lluvia tardía? Proverbios, si me encontrás más rápido que yo, Proverbios 16:15, nos dice que trae un tiempo de refrigerio. Qué lindo que son los refrigerios, ¿sí o no? ¿Sí o no? Amén. Hay algunos que terminan la lucha, esto no debe pasar mucho, ¿no? Tenemos lucha, ¿viste? Vamos con lucha. Y parece que viene un periodo donde todo descansa. Y empezamos a decir, algo cercano se viene contra mí. ¿Sí o no? ¿No pasa o no nos pasa? Ay, me está yendo muy bien en los negocios. Uy, no me llevé ninguna materia. ¿Sí o no? Ay, conseguí un trabajo, increíble, pero ¿nos pasa o no nos pasa? ¿Por qué no disfrutar de lo que el refrigerio que Dios nos da? ¿Por qué no disfrutamos del refrigerio que Dios nos da? ¿Por qué siempre estamos pensando que algo... Le conté la historia del pastor Cho, que fue una mujer multimillonaria, y fue a ver al pastor Cho y dijo, yo quiero hablar con usted. Y el pastor Cho le dijo, ¿cómo vas a venir a verme vos a mí? Dices,
Dice, mi gran problema es que tengo una hermosa familia, y el pastor Choc mira los ojos. Y dice, y tengo un esposo que ha sido fiel durante casi 50 años de mi vida, y es más grande abría los ojos, pastor Choc. Y dice, tengo mis hijos que están bien. Y entonces el pastor le dice, y entonces, ¿por qué estás deprimida? ¿Por qué hay un bajón en tu vida? Y le dice, porque cada día que despierto y estoy esperando que algo malo me suceda. Y a veces como cristianos vivimos en esa situación. Parece que no nos merecemos que Dios nos pueda bendecir. Parece que Dios no nos puede decir que tenemos que extendernos, tenemos que decir, algo va a pasar, algo va a suceder. Disfrute, iglesia, porque viene un tiempo de refrigerio, viene un tiempo donde Dios te cambia de nivel, Dios te lleva al otro lado, Dios te saca de una situación y te coloca en otra situación. Alégrate y gózate, porque el gozo del Señor, que es nuestra fuerza. ¿Cuántos dicen amén? Y a su nombre. ¿Cuántos esperan la lluvia tardía? Yo espero esa lluvia. Después de esto dice, Juan 2:28, derramaré de mi Espíritu Santo. Voy a derramar una gracia fresca y nueva sobre la iglesia. Un nuevo mover vendrá sobre la iglesia. Pero no para que la iglesia solamente disfrute y se llene la panza, sino para que la iglesia comparta la virtud de Jesucristo. Estamos en este lugar para adiestrarnos, para recibir una palabra de aliento, pero la responsabilidad que tenemos en la presencia de Dios es compartir a Jesús con otros. Compartamos a Jesús con el necesitado, compartamos a Jesús con nuestros vecinos. Hay vecinos que ni saben que sos cristiano. Hay que no se vayan a enterar. Que se enteren. Yo les mando, ahora que empecé con un nuevo grupo, Oasis, que se llama ahí le meto ahí, le saco los bafles para afuera, que sepan que somos cristianos. Que sepan, porque cuando hay una necesidad, no quiero que recurran a los brujos o a los hechiceros, quiero que recurran a los hijos del Señor. ¡Aleluya! Que cuando haya una necesidad de una madre con su hijo con adicción, no tan solo vaya a buscar recursos a otro lado, sino que en Cristo está la respuesta para la vida de la madre y la vida del hijo. Que cuando haya familias divididas, quebradas, rotas, que no tan solo vayan a un psicólogo, sino que vayan a aquel que tiene la respuesta para esta sociedad y se llama Jesucristo de Nazaret. Y a Él le damos la gloria, la honra y la alabanza en esta mañana. Si alguien lo cree, después de esto, dice, ¿cómo vamos a recoger? ¿Qué métodos vamos a utilizar? Después de esto, ¿cómo vamos a hacer para que las almas lleguen al conocimiento de la verdad? Y la otra vez estamos hablando con un hermano, y qué lindo pastor que quedaría pantalla LED ahí. Y este cartel lo poníamos acostado, José, y ponemos pantalla LED. Y entonces ya, porque este lo más. Y este de pobre. Sí. Y entonces, claro, la gente con pantalla LED y atrae otro cierto público. ¿Sí o no? Y las butacas, y bueno, las butacas y las del cine eran bombas, que eran las butacas. ¿Sí o no? Me estás media durita, ¿viste? Si te queda mucho tiempo. Te queda como el pastor, duro. ¿Sí o no? Hay algunos que están ahí, no se sabe si están acomodando, se están rascando, ¿qué les pasa? O se quieren ir a la casa. No, esperen que ya termino. ¿Amén? Pero es interesante. ¿Qué método vamos a utilizar para agarrar a la gente? ¿Qué vamos a hacer? ¿Cómo vamos a hacer? Necesitamos la asistencia del Espíritu Santo. Y es aquí
donde yo ya termino y les hago un regalito de parte del Señor para ustedes. Si me acompañan al libro de Segunda de Reyes, si quieren venir, Carlitos, me acompañan. Capítulo 4, verso 42, Segunda de Reyes. Capítulo 42, verso, 4, 42 al 44, Segunda de Reyes. Dice así: vino entonces un hombre de Baal Salisa, el señor de Salisa, el cual trajo al varón de Dios panes de primicias, 20 panes de cebada y trigo nuevo en su espiga. Y él dijo: da a la gente para que coma. Verso 43, respondiendo su sirviente, dice: ¿cómo pondré de esto delante de 100 hombres? ¿Cómo voy a hacer? ¿Qué voy a hacer con esto? Escuche esto. Este es el mensaje. Cállate, cállate, que me desesperas. Y es lo que Dios está hablando en este tiempo. Cállate, cállate. Yo lo hablé, yo lo voy a cumplir. Mire lo que dice la palabra de Dios. Respondió su sirviente: ¿cómo pondré esto delante de 100 hombres? Pero él volvió a decir: da a la gente para que coma, porque así ha dicho Jehová: comerán y sobrará. Entonces lo puso delante de ellos y comieron y les sobró conforme. Si Dios habla, si Dios dice, Dios cumple. Cállate, cállate, que me desesperas. ¿Cómo lo va a hacer Dios? ¿Qué método va a usar? ¿Quién Dios va a usar? ¿Cómo lo va a hacer? ¿De dónde vendrán los recursos? ¿Dios tocará a un empresario? ¿De los Estados Unidos de América vendrá alguien con dinero para que podamos hacer la obra? Cállate, cállate. Dice el Señor: la orden ha sido dada. Denle ustedes de comer. Hay 100 panes de cebada. El criado decía: son muchos, no va a alcanzar. Pero cuando Dios habla, Dios cumple. Cuando Dios habla, cuando Dios habla, no cuando hablamos los hombres. Porque a veces los hombres tenemos buenas intenciones y solamente son buenas intenciones. Pero cuando viene palabra de parte de Dios, se va a cumplir lo que Él indica. Hay una lluvia que es temprana, pero hay una lluvia que es tardía. La lluvia que está siendo preparada para la gran cosecha. Yo no sé cómo lo va a hacer, no sé con quién lo va a hacer, pero sé que lo va a hacer. Sé que Él tiene preparado su mejor vino. Sé que Él tiene lo mejor de su espíritu preparado para este tiempo. Y cuando yo empezó la pandemia, le dije al Señor: Señor, me mandaste a pastorear en medio de este problema. ¿No me podrías haber hecho hace 20 años atrás? 30 años atrás. Pero hoy alabo y bendigo el nombre de mi Señor, porque sé que Dios nos estuvo preparando para este tiempo. Que Dios nos capacitó, que Dios nos trajo de su gracia para que nosotros podamos contemplar con nuestros ojos y oír con nuestros